Adami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Sudah selayaknya kita bersukacita dan memuji-muji Tuhan, karena pada hari ini kita sudah sampai di penghujung akhir tahun gerejawi tahun 2024. Amanginang setahun perhuriaun nunga tabolus jala rasi rasan waing totong tahati dakon asin rohani tu hatta mengiring-iring daging nang todita bo hita bolas sahat tu ujung ni tahun perhuriaunon. Di debata mata-ma puji-pujian hasangapon hamulian rodi saliling ni lilingna. Amanginang manotong martangiang jala marpakirimon. Jala jugul mahita martangiang mangidu asini rohani di patang, jala madumah kasahit tarapul arsa ni rohamuna, ipar rohai hamuah kana merlas di roha, amanami na namin ang matunong sudah gugu, tuharta na maroro daging nang todimuna. Selamat beribadah, manginang bagi yang bisa beribadah, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi pergumulan sakit penyakit. Doa kami, Tuhan kiranya senantiasa menyertai Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun berada. Amanginang di minggu bulun sadarion, di minggu akhir tahun jala parningota dia kanong moding, hata itu hata tu hitang, Daniel pitu ayat sia sahat tu 14. Sai hupanot noti doi paima di pajongjong akka habangsa, jala hudul tu si ibana na sosuda arina. Ia paheanna sak-sak do songon itak. Jala obuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habang sana songon jilam-jilam ni api. Jala akka rodana songon api na marnala-nala. Ruar do sada sungai api. Jala mabaur sian adopan na maribu-ribu akka na marsoba tu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi. Dungi terpasang maluluan jala terbuka akka buku. Jadi saya hupanok noti magumodang ala ni suara ni akka hata na jukat akka na hinatahon ni taduki. Saya huberengi paima terbunuh binatangi jala pidom pamadangna. Jala dipasahat asa purunon tu api. Jala terrapas suhut pareta sian binatang akka na tinggali. Ay nunga dibuhul tiki do jomni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin. Gabe ida ma, ro sahalak marhite-hite obun di langiti. Songon anak ni jolma. Jala sahat ibana tu ibana na sosuda arina. Jala terbuan ibana tu jolona. Jala di basa-basahon matu ibana pamaretaun dohot hamuliaun dohot harajaun. Jala saluhut bangso, home dohot hala perpakuling meragam-ragam marsoba tu ibana. Rodi saliling liling na do pamaretaun na, nasotu pa musat sian ibana, harajaun na pe nasotu pa pesan do. Demikian firman Tuhan. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hata nito hata na marsaringar boho di minggu akhir tahun parhuriaon di tahunon. Pasunggul hot tuhita asa manotong marpakirimon. Tu debata ama di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ay takas do di patuduhon tu panurirang Daniel. Sada pangukapon na patuduhon akan nanaing masa di tonga-tonga ni portibion. Jala naong masa doi. Jala nanaing masa doi muse di tonga-tonga ni hasiang ano. Amangin ang molotapa-manat biddu pitu di patarida hodo sada pangalaho na sangat-sangat wama dohono nati amangin ang pangalaho natung macay sange roa. Jala didokdo di sinak kining say huberengi pay matarbulu binatangi jala pidom pamatang na jala dipasahat asa purunon tu api.
Buasa di songonia kamanginang. Ala haruar hata najukat akan nahina tahun ni tadugi. Sada pangalaho na mungkin namanginang kita sendiri juga ya, kita sendiri juga sebagai manusia tergambar dalam wahyu yang dikatakan oleh firman hari ini. Ise mahita nabarani amanginang makatidakon na sohya haruar hata najukat sien pamangatan. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Adong dua gobaran na pinatuduhon ni Evangelium do epistel sadarion. Molo epistel pangukapos sa pulusada. Molo di pangukapo na manginang disi di pataridahod do. Di pasu-pasu ma akan na makabiari anak ni Jolmay. Ama namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hudok kami na kining manginang patuduhon tuhita asa manotong marpakirimon. Ay di pataridahod do, jala di hatidakod do, rodi sa liling-liling na do pamareton na sotupa musat siyan ibana, harajaw na pe, na sotupa pesat do. Nung sa taon bolon, taon parhuryaon, tabulu sa manginang. Ragam do akan na adopi. Arsak, ilu-ilu, parukilon, sitaonon, bencana, dan lain sebagainya. Nabuhi menggerogoti iman dan pengharapan kita kepada Tuhan. Di bahani sada sunggul-sunggul natung macay argamo na manginang. Asa taingot, pabuan na lahosal pudo sude sogot nasa na adong di hasianganon. Jaladang hasianganon inganan parmianata. Harajaon banwa kijang. Inganan na sumonang na pinaradi ni Tuhan Yesus Kristus diakan aporsia. Ido sada situ juota. Amanginang asa molo tung petabulus akka parukilon dohot akka sitaonon stagan mangulu hita dihan sianganon. Unang gabi moru haporsyamu. Unang gabi ganggu ho makaporsya itu hatai. Tapeo mana nidok ni hata ni tuhata sadarion. Harajaun nay, harajaun saliling nililing na do. Jala pasu-pasuon na do. Akan na makabiari ibana. Molo di epistel na kining amanginang tapamanat di sidi do. Di ayat 10 lalu. Ima akka panurirangi dohot akka nabadia akka na makabiari guarmo. Akka na met rodi akka na balga huhut mangago akka na mangago tanoy. Asa manotong mahita marpakirimon. Jaladoho mahita nongan. Akka na makabiari di bata majalaw pasu-pasu na sumurungi. Ima harajaw si saliling ni liling nay. Asa tapat siding makapangalaho na sodinggan na soture saliling mangulu hita mangina. Lumubi na kining di pasunggulhot tuhita. Asa totong tajaga tajamoton pamangata. Asa unang say haruar akkahata na jukat akkahata na sodinggan. Naing makahata pasu-pasu. Akkahata naulihan na dinggan haruar siyan pamangata. Di penghujung akhir tahun gerejawi ini amangina. Totong do di pasunggulhon huriat tatu hita marningo akadongat tanong parjoloy. Hita pe nekon marujung do sogot sian hasianganon songon akadongat naung jumuloy. Ato nga manginang sahalin hari manotong mahita makaporsyay tuhata Jesus Kristus anak ni Jolmay. Naro marsugot ditikin Allah manguhumi akan na mangulu dohot akan namade. Jala pakirimot tamay pabua nahita do nanido ni turpugi akan na tarpasu-pasui namanean harajaon si saliling ni liling nay. Ato nga manginang momos matiop haporsyaw mi. Momos matiop pakirimon na ngadongi diho. Ay balgado upa naing si jaloota. Molo tu ngadong piak karsa ni roha. Adong piak kaparukilon.
tabaen maka arsa ni roha baru kiloni lahomano paha porsyota. Asa dohot tita panean di harajaun sisa liling ni liling nai. Jala targoar hita akan nama kabiari tuhata di tonga-tonga ni pernguluta. Di pasu-pasu tuhata mahamua manginang. Selamat merayakan akhir tahun gerejawi. Ta'au homma tangiang sipul janita di tonga-tonga ni huriata di minggu sadarion. Asa lamtang hapor syauta. Di pasu-pasu tuhata mahamusa luhutna. Mertua duakan atu mangihon hata ni dibata. Jala nau piopsa. Diperbadiai dibatasi pardami mahamu gebisundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna ia soha surahan. Saha rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si paluai. Amen.